Мӕскуыйы арӕзт ӕрцыд парти Иугонд Уӕрӕсе ӕрвылазон ӕмбырд. Ацы аз регионты минӕвӕрттӕ ӕрбамбырд сты стӕсӕм хатт. Форум арӕзт уыд дыууӕ боны. Дыккаг бон ӕй бабӕрӕг кодта Уӕрӕсейы президент Владимир Путин дӕр. Уый бузныджы ныхӕстӕ загъта партийы уӕнгтӕн. Цы хатдзӕгтӕ скодтой ивгъуыд азы куыстӕн ӕмӕ цавӕр фидӕны пълӕнттӕ снысан кодтой, уый базыдта не сфӕлдыстадон къорд. 3000 архайӕджы ӕмӕ уазӕджы Уӕрӕсейы алы регионтӕй ӕрбамбырд сты иу ран. Алкӕмӕ дӕр сӕ ис йӕхи хъуыдытӕ ӕмӕ хъӕппӕристӕ. Парти Иугонд Уӕрӕсейы Уӕлдӕр ӕмӕ Генералон советты ӕмбырды ныхас цыд фидӕны азмӕ пълӕнттыл. Ивгъуыд азы хатдзӕгтыл та ӕрдзырдта премьер Дмитрий Медведев пленарон ӕмбырды. Бацархайдта дзы Уӕрӕсейы президент Владимир Путин. Равзӕрстой Генералон советы ног уӕнгты дӕр. Нӕ республикӕйы дзы Паддзахадон Думӕйы депутат Таймазты Артур, парти Иугонд Уӕрӕсейы ӕстӕсӕм ӕмбырды цӕгатирыстойнаг минӕварады сӕргъы уыд Битарты Вячеслав. Йӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ партийы проекттӕ ӕххуыс сты регионты рӕзтӕн. Абон мӕнӕ парти ӕмбырд цӕуы ӕмӕ ацы ӕмбырды каст ӕрцыдис, мӕнӕ парти цы проекттӕ скодта, мӕ цы проекттӕм гӕсгӕ цалцӕг кӕнӕм нӕ клубтӕ, спортзалтӕ, уымӕй уӕлдай ӕндӕр проекттӕ дӕр, кӕцытӕм каст ӕрцӕудзӕнис ацы дыууӕ боны. Ӕмӕ та конд ӕрцӕудзысты ногӕй. Ӕмӕ мӕнмӕ гӕсгӕ уыцы проекттӕ ӕппӕт Уӕрӕсейӕн дӕр ӕххуыс кӕндзысты, цӕмӕй дарддӕр дӕр нӕ адӕм хуыздӕр цӕрой, уый тыххӕй. Фыццаг хатт цӕгатирыстойнӕгтимӕ сты Ӕрӕфы ӕмӕ Мӕздӕджы районты минӕвӕрттӕ дӕр. Мадзалы архайджытӕн сарӕзтой ныхас кӕныны фӕстӕ. Ӕрдзырдтой ахсджиагдӕр фарстатыл, сӕ куысты пайдадзинад фӕхуыздӕр кӕнын, ӕвзарджытимӕ ӕмгуыст кӕнын ӕмӕ семӕ бастдзинад ӕнтыстджындӕр саразын. Фиццагидӕр Ирафский районӕй ка рцудӕй Манахачи съездмӕ, е адӕн ӕз ма арфӕ кӕнун фиццагидӕр ма партий хецауадӕн, ма райони хецауадӕн, кема сӕвзурстонцӕ делегаттӕй, уой туххӕй. Уой туххӕй ма фиццаг хаттӕн мӕн гъӕуӕхӕн съезди, устур съезди. Ачи бон хъӕбӕр берӕ хуарз гъуддӕгутӕ фегъустан. Ечи хуарз гъуддӕгутӕ ба байархайдзӕнӕн нӕхемӕ, нӕхе первичный отделений. Ӕмбырды уӕлдай лӕмбынӕг ӕркастысты регионалон хайадты куысты хӕрзхъӕддзинадмӕ. Партийы разамонджытӕ сӕм фӕнд кӕнынц сӕ цӕст ӕрмӕст ӕвзӕрстыты рӕстӕг нӕ, фӕлӕ ӕппынӕдзух дарын. Уый руаджы регионты ӕркӕсинаг фарстатӕ ӕнцондӕр уыдзӕн рабӕрӕг кӕнын. Цӕуы алы аз дӕр рӕстӕг нын дӕтты ног фарстатӕ. Хъуамӕ мах, нӕ парти, Иугонд Уӕрӕсе парти, ссарӕм дзуаппытӕ. Адӕммӕ цы фӕндтӕ ис, адӕмы цы хъӕуы, адӕмы цы фӕнды, хъуамӕ мах хъусӕм адӕммӕ. Канд мах адӕммӕ нӕ, фӕлӕ иннӕ регионтӕй дӕр, нӕ Уӕрӕсе регионтӕй. Абон адзырдтам уый тыххӕй, цы фӕндтӕ ис мӕ цы проблемӕтӕ ис нӕ адӕммӕ. Куысты хъӕндзинӕдты тыххӕй дӕр дзурынц ӕргомӕй. Партийы уӕнгты ныхӕстӕм гӕсгӕ, ӕрмӕстдӕр афтӕмӕй ис куысты къуылымпыдзинӕдтӕ раргом ӕмӕ аиуварс кӕнын. Ныртӕккӕ стӕм фӕз лидерствойы. Ацы фӕзыл ӕрныхас кодтам ӕрмӕст партийы уӕнгты нӕ, фӕлӕ нӕ бӕстӕйы ӕппӕт цӕрджыты дӕр цы фарстатӕ тыхсын кӕнынц, уыдоныл. Ахӕм фарста нал баззад, нӕ парти кӕцытӕм не ркаст. Партийӕн иннӕ аз райдайдзӕн ног политикон цикл, фадат уыдзӕн рӕдыдтытыл дӕр бакусын ӕмӕ ног хӕстӕ сбӕрӕг кӕнынӕн. Нысантӕ бӕрӕг, хъӕуы сыл кусын. Биджелты Бертӕ, Ӕлбегаты Генриетта, Каджаты Алыксандр, Ирыстоны хабӕрттӕ.